Nah, kéto masih karena raga tuna upakara sing raga pegang sastra. Ada mati salah ulah pati kuang upakara, yan ana kaluuran ta, yan ada leluhur raga. Tan sida karuat dening tamu sing ngidang ban nyupak upakara gedé. Kadi asakapan nila pati juga kawenangnya, jadi upacarané standar ganda. Untuk leluhur yang kita akan abhiséka, tag linggihang yang niki. Kita wenang nila pati pang bersih, pang dadi Betara Hyang Guru, apan ring sastra, pidan raga jabanga, sudranga, sing ten ada upacara ngaskara alias diksa. Mara raga madiksa wenang dadi wiku rumasat mrucutin Hyang Déwa Pitara. Duaning té sing kena maprucut madi jaba. Sangkala wau nak lingsir. Prucut té Betara Hyang Guru. Pang dadi Sang Hyang Siwa, Sada Siwa, Parama Siwa, kanti Sang Hyang Ligot Bawa Murti. Jadi asun bantan hari ini nak tuna, bin bedik kudiang men sing matur ké nak lingsir to. Saget tukang bantanné sigap. Dengan segala kekurangan yang kecil-kecil kita sudah lengkapi, sing ada bebangkit tebasan Durga Dewi, yang sing ada pula gemal tebasan Samaniloka, nggih. Jadi kita ngambil solusi ini, kayak nale benar bantan liu saja misi penyegjag dadua bebangkit dadua kénten, nah kangguan. Ben mani jak jumun no biyen. Ya nyidang laksanang karya gitu. Hari ini saya kira cukup. Jadi upacara niki kéné kesuksmané. Nanti kita abhiséka, kita entag linggih dadoslah beliau sebagai Déwa Pitara Puja. Kita akan puja Pitara jadi déwa, sungsung pang dadi Sang Hyang Siwa Guru nuntun pretisan. Nah, maka natab niki malih bos tatab banten niki sareng. Pang jegjag carané, pang sing misi kanging kauh biyen. Né mani-mani masih pang kéto, né luh-luh masih pang kéto, né luh da misi nua para, né mani pang lurus-lurus kan. Ya, da supir suka mampir, da setia, setiap tikungan ada, dan selingkuh tiada akhir, kita gitu. Diolas niki. Lamun bani kita aja tetap tuh. Sing formalin gantung barang nakal gitu. Hah? Ai, sene terus sianida. Diolas getap jatuh nah. Isin makedék niki. Karena bos niki kondisi di Denpasar nak makejang luar biasa, nah, punika. Nah, isin mrasidang rauh riki nyarengin. Dumun patutné ring pangenteg linggih koné sareng kan nu Betara dekot gitu kok kita. Nggih, makanya majukan walaupun di Pasah kéngkén sing, yang penting kan sing lina yén ngaben pitra yadnya sing dadi di Pasah. Niki patikan déwa yadnya nak penebusan. Nggih. Punika menika dumun, koko sareng sami riki. Nggih. Rahayu. Niki induk saking riki wénten ring Sibang nggih. Sibang, pura. Sibang né masuk kangin delod jalan pura sami. Niki di Sumatera. Ke Sumatera laku, ah? Ah, berarti cabang patuh niki pada-padaan niki, nggih. Nggih. Amun nika dumun, koko sareng sami riki, nah lingsir aget kena hari ini. Biasanya sakit bangkiang. Ampun 2 jam lebih mapuja kari nyidang nyaman gitu niki. Nggih. Dumadak kasubagian koko riki sareng sami ring Padang Sambian, Padang to artinya terang. Sambi itu sing tawang. Ya. Apa Sembe katanya? Apa? Sambuena. Ya, kalau Sambi, Samboang gitu. Samboang berarti Padang itu artinya galang katanya. Galang Padang, ya. Sama ya silahkan saja bersama-sama di. Nggih. Amun nika dumun, ledangang rauh riki da jagi nyarengin koko riki, dumadak karya. Enteg linggih yang niki nggih. Sida sidaning don. Pertama apa? Berpikir yang positif. Jangan pelit pada milik untuk dipersembahkan. Nggih. Nyan pang sing raga payas madaga banda ke pura banten aja wah bedik saja. Mung madaga banda makapeng-kapeng payasné. Carane subang kapan gedean men tempe. Pun gelang kelah kusuang. Pun begitu muspo jak nunas itu. Tiang nunas itu sereng gitu. Mangku gigine mah niki gitu ya. Makejang sopos dene pamer nggih. Pang kedék apa ke? Kamu nika dumun, rahayu, ngiring sida madep Parama Santi. Om Santi, Santi, Santi.